O le tatou lesona lenei Sapati, e fetaui lelei lava o le a toso faatasi le lesona o le Sapati lenei ma le lauga. So, o le lesona ma le lauga, o le a taumafai ina ia faatutusa lelei ia le faamatalaga o le tatou lesona ma le tatou lauga lenei e ala i lenei Sapati, ona o le Sapati muamua o lenei tausaga ua tatou laasia. E i ai si tinã fou lava lea e faafeiloai atu ia te oe, le iloa po o lou suafa i lenei taeao, ia aemaise o si tamaitai sia ma si ana friend. Hello friend. Oh. Oh, o le sina. Oh, okay. Yeah, anyway, I don't know if you understand Samoa. Oh, okay. Yeah. A little bit. Yeah. Yeah. O le tatou, you know, our lesson, all the verse, we have a English under the Samoan verse. Okay. You can read, alu le tatou lesona le taeao nei. O le mau o le a fautuaina le tatou lesona le taeao nei. O lo o maua mai i le muamua le Petelo e 4 fuaiupu e 7. A maua la tatou faitaua. Ia. Le taofi, e le faitau e outou mea na le e faaopoopo i o mea na ou faaopoopo i ai. No explaining lea o mea na na ou faaopoopo i ai. Ae vaai foi outou i le faamatalaga a le aposetolo o Petelu. Ua lata mai le gataaga o mea uma lava. Ioe ua tatou i ai nei i toe taimi o le paneta ma le soifuaga nei tatou te ola ai. The time is running out. Aisea? Leaga fai mai le Afioga a le Atua, ua lata le gataaga o mea uma lava. O lena ia, ia faautauta ai ma mataala outou ma le a? Ma le tatalo. Ona ou lisia lea i lalo o le upu na e lua, o le faautauta ma le mataala, ou te faaupuina i le upu lena le, o le a le upu lena le? Binoculars. Tamaiti Savaii ia matua. Binoculars, o le mea vaai. So o le faatuatua la ma le mataala, o le mea vaai. Wai o le a le, o le mea vaai? Vai foi outou i le faa-Peretania na e fai mai ai. But the end of all things in you is what? Is in hand. O lona uiga, o le gataaga o le paneta lenei ua i ou lima. Is in your hand. Ua i ou lima. So e pule a oe. Vai foi outou i le amataga o le mau, ua lata le gataaga o mea uma. Lona uiga, ua ia te oe le choice e te pule ai ma e filifili ai, wai o le gataaga o le lalolagi is in your hand. Is in your hand. Ona aumai lea o upu nae o le faautauta ma le mataala e te vaai ai. O taimi uma e matala ai lou lima, o i gataaga ma mea ua tutupu mai, ona e vaai lea i ai. Amen. Ona e vaai lea i ai. A o le tatalo la, o le ki o mea na. Somebody say amen, the church. O le tatalo o le ki. O le ki lena e te manumalo ai i le gataaga o mea. La tatou faasolo le tatou lesona i le taeao nei, ona o le tatou taimi. Na ou fautuaina lea o le tatou lesona i le taeao nei, a pe se i lau mai le autu faamolemole. Ia. Northwest, o le 2022 lea ua tatou i ai, saunia lou aiga mo le Alii. O faapefea lou aiga? O a mai lau sauniuniga mo lou aiga? O faapefea, o lea ua uma le tausaga. The 2021 is past. Ua uma. E le mafai ona tatou toe foi i tua. O lea ua tatou i ai i le 2022. Ua active nei le 2022. A o le fesili i le taeao lenei, o faapefea mai le sauniuniga a lou aiga mo le Alii? Amen. O faapefea? Silasila outou le Ekalesia, o lesona nei, o le Tusi Paia lea e le mafai e se isi ona aveesea le Tusi Paia. O mau lava nei o le Tusi Paia. E le mafai ona tinai e tatou mau uma lava ia o le Tusi Paia. A o mau uma foi ma le Tusi Paia lea tatou te faalogo ai i aso uma, Sapati, faalogo i aso uma. A o le faalavelave, e le mafai ona tatou talitonu ma fai. E aumai se amene. E le mafai ona tatou talitonu i ai ma faia. Vaai foi outou i le alaga a le fafine foi lea i le Luka ea le mataupu e le alaga le fafine, fai mai le alaga a le fafine lena, E, amuia le manava na e fanau ai. A o lauga Iesu i le motu o tagata, ae alaga loa le tina. E, amuia le manava na e fanau ai. Amuia susu na e susu ai. A o le a le upu a Iesu? Ioe, e moni, amuia Maria na ou fanau mai ai. Ae sili atu ia Maria, fai mai Iesu, ae sili atu o le faalogo i le Afioga a le Atua ma faia. Aua ne i avea oe i lenei tausaga o se tagata e faalogo ae le faia. A ia avea lenei tausaga o oe o se tagata o le tausaga fou lenei, e te faalogo i le Afioga a le Atua ma fai. Fai mai lea o Iesu, e sili atu ia Maria le faalogo i le Afioga a le Atua ma faia. Le autu la lena o le tatou lauga i le taeao lenei. O le a tatou faasolo loa ona o le tatou taimi. O le vaega muamua, e 3 vaega ua ou vaevaeina ai le tatou lesona i le Sapati lenei. O le vaega muamua e tatau ona saunia i lou aiga, ia avea lou aiga o se auauna mo le Atua. Amen. Ia avea lou aiga o se auauna i le Alii, e te auauna ai i le Atua. Avea lou aiga o se aiga e faaigoa e tagata, o le aiga o le Alii. Vaai foi outou e i ai le aiga o Iesu i le Tusi Paia. O ai le aiga o Iesu i le Tusi Paia? O Lasalo ma ona tuafafine o ai? Maria ma Mareta. Le aiga lena o Iesu e fiafia ia Iesu. Amen. Ae avea la lou aiga o se aiga e auauna i le Alii. O le a tatou o loa se i explain e le Afioga a le Atua ia faamatalaga. Ah, oi sole, ua toe foi i tua tatou. A maua faitau le mau i ia. Ia lelei. Silasila foi outou ia Petelu. Se i aumaia Petelu i le Sapati lenei e matua samala Petelu. Silasila foi outou ia Petelu. Ae faitau le Petelu i le muamua, le Petelu mataupu muamua. Fai mai le faamatalaga a le tusi a Petelu na, o au o Petelu. Ae i le lua le Petelu o le a faaiu le tusi a Petelu, le a le mea na e te vaai atu ai e fou mai i le faamatalaga a Petelu? Ua tuu i ai i ai? Ua tuu i ai Simona. Amen, church? The meaning of the name Simona is here. Faalogo. Amen. You know the meaning of Peter? Peter is a rock. Amen. Petro. Lea na fetalai ai Iesu Mataiu 16, ausia lau ekalesia i luga o lenei papa, o oe o le Petro, o oe o le fasimaa. E le mafai ona atinae atu oe, ae atinae i luga o le papa o Iesu le papa. E le mafai e faitoa o Seoli ona manumalo i, a na atinae ia Iesu, ae faitau la le Mataio lena fuaiupu e 23 po o 22, fai mai Iesu ia Petelu, Sata, Satania alu ese ma au, leaga e le o mea a le Malo ua e loto i ai, a o mea a tagata. Amen. Lona uiga ana fausia ia Petelu le ekalesia a Iesu, ua mala ua fausia i luga o Satani. Ia vai la, na tusi loa le Petelu ia le tusi lona lua lea, o au o Simona Petelu o ai? O le auauna ma le a? Ma le aposetolo a Iesu ke. Ia silasila foi outou, o Petelu, 3.5 tausaga o feoai ma Iesu. 3.5 year, Peter was with Jesus all those 3.5 years. Ae uma ifoga, fai mai ia Iesu, Petelu, E le i vivini faatolu mo faafiti faatolu Peteru ia. He denied Jesus three times. E fai atu ia tagata ei, o oe, shh, vai foi ia oe, o lau gagaga pei o le gagaga a Iesu. Ae fai mai Peteru, ke le iloa le gagaga. Vivini loma moa, iloa loa e Peteru, sao lelei lava. Ia vaai la, o le toalua la tagata o soo o Iesu o Peteru ma ai? Ma Iuta. O Iuta na faalataina Iesu, ae na salamo Iuta, ae le i mafai e Iuta ona toe foi ia Iesu. O le a le mea na oo i ai? Na oo loa lea ina alu sisi lona ua ma oti ai. A o Peteru la ua le faapena. Na iloa loa e Peteru ua faafiti a Iesu, tau sa tau Iesu tagi auē loa ma Peteru. Ma toe foi loa Peteru ua salamo e auauna ia Iesu. O silafia e i ai le faamatalaga i le Tusi Paia, a e faitau le 2 Peteru la lea, mataupu, 2 Peteru mataupu muamua, ae faitau ifo i lalo i le mataupu atoa, la e faamatala ai e Peteru, fai mai na faamatala mai e Iesu, e i ai le taimi o le a fasioti ai o ia. Ia vaai la outou, ina ua oti Peteru, e o atu tagata e talu Peteru, ae fai mai Peteru, aua, e le manao au e faasatauro au e pei o ie. A o le a le faasatauroga o Peteru? Na ui i luga vae ae a? Ae ui i lalo ulu, le ulu. A la e faamatala e Iesu. Taimi foi lea fai atu Iesu ia Peteru i le tusi o Ioane, Peteru, e te alofa mai ia au? Fai mai Peteru, i. Lua, e te alofa mai ia au? I. Fafaga i au mamoe. Te alofa mai ia au? I. Tausi i au mamoe. I talo Peteru. Fai mai loa Iesu, e i ai le aso e saisai ai tagata ou lima. Amen. Peteru la, ia vaai la outou. Ina ua liua Peteru. Mai fai outou, fai mai loa Peteru, o au o le auauna ma le aposetolo. Ua le taua nei o ia o le soo, leaga o le soo o le tagata e mulimuli i le isi tagata. A ua fai mai nei Peteru, o au o le auauna ma le aposetolo a Iesu Keriso. I am a servant and an apostle. O le uiga o le igoa o le servant, ua outou malamalama i ai. Po o le auauna, po o le apostle. Se ua le iloa atu i fugalaau. O le uiga o le apostle po o le aposetolo, o le messenger. Tagata e alu e ave le feau, a messenger. A o le auauna po o le servant, e sau mai le Greek word o le doulos. O le a, o lona uiga, o le pologa, po o le slave. Amen. Ona tusia lea e Peteru, o au o Simona Peteru, o le slave, o le doulos, a o au foi o le messenger, o le avefeau a Iesu Keriso. Se mai se amene. Tagata ua liua le olaga. Tagata ua lafoai lona ola i le Alii. Ia vaai la outou, fai mai loa le ola, o lau tusi lenei i e ua maua le faatuatua, e tusa lona lelei ma matou. O lona uiga, o le tusi e faapitoa mo tagata ua i ai le faatuatua. Aisea? Ae a tagata e leai se faatuatua? E le amanaia le tusi. Amen. Ae a? I le amiotonu o lo tatou Atua, tatou faaola o Iesu Keriso. E lelei, o le a tatou see ia Paulo. E o tatou faamatala ia Paulo se i oso ifo i luga le tatou. A maua faitau Paulo, ia. Ia silasila. E oo foi iā Paulo ia. Fai mai Paulo, o maua ma Timoteo, o auauna a Keriso, same thing, o auauna. Eu. O auauna i laua a Keriso, o aposetolo, la ua e toe foi i tua. La ua e toe foi i tua i le mea na te Eu i le isi mea la i lalo. O Paulo ma Timoteo, same thing, ai foi outou le tusi a Paulo. Timoteo o auauna a Iesu Keriso, o la matusi lenei i le auā. I le auā, church? I le au paia uma lava o ia Keriso Iesu, o fea o i ai le au paia? La i Filipi. Le au paia la i Filipi. Ia vaai la outou. E le gata o le au paia la i Filipi, ae lisi mai ai ma epikopo ma tiakono. Why? Aisea ua lisi mai ai ia na mea? Ia vaai la, o le tusi a Paulo ma Timoteo, e le gata o ia o laua o auauna a Iesu Keriso, a o auauna po o pologa o auauna a le au paia. Amen. E silasila foi outou se aumai se faataitaiga mo tatou. O le galuega a le faifeau, o le lauga ma aoao le Ekalesia. E a? Leaga o auauna, se isi faaupuga, o auauna po o pologa, po o slave a Iesu Keriso. E a? E auauna i le au paia. Amen. Faapena uma le faamatalaga a Paulo lea e fai mai i i. Ia vaai la outou. O auauna i le au paia, i le Ekalesia i Filipi, la e i ai le au paia. A o epikopo, o le ata ia o toeaiina i totonu o le Ekalesia ma tiakono, bishop and deacon. O le ata ia o toeaiina ma tiakono i totonu o le Ekalesia. Amen. Ia lelei, se i tatou, na ou faamatala loa lea ia outou le mafuaaga na lisi mai ai tiakono ma epikopo. Ae se i tatou faasolo pea ona explain le mafuaaga. O le a tatou o loa la ia Iesu. Faamatala loa Iesu, ia, ou te le taua outou o auauna, aua e le iloa e le auauna mea e fai e lona alii. A ua ou taua outou o au uo, aua ua ou faailoa atu ia te outou mea uma, faalogo ai ia te... Ia, me'i mai loa ia Iesu. Fai mai loa Iesu, no servant, no slave. Why? I call you, you are my friend. Se mai la se avene friend. O tatou la lenei Sapati, o friend a Jesus. O friend a Iesu. Amen. O tatou o friend, ia vai, ana e le friend ma Iesu, e te le sau le Sapati o lau friend. E sao? Ana lua le friend ma Iesu, le avea Iesu o lau friend, e faapenei po o fea mea la e, po o ai la e te lua friend. Ae faafetai lenei Sapati, fai mai Iesu, ou te le toe taua outou o auauna, leaga e le iloa e le auauna mea e fai e le Alii, a ou te taua outou o au friend. Boys and girls, you are Jesus' friend. Church, you are Jesus' friend. Amen. Ia lelei, se i tatou faasolo pea ia vai la outou. Faitau la le faamatalaga a lau friend. Taeao lelei, ia. Ia. Vaai foi la outou i le mea na ou fai atu ia outou i le tala a Paulo foi lea, o laua o le au o auauna i le au paia i Filipi, tiakono ma toeaiina. Vaai foi outou i le faamatalaga a Iesu. Fai mai loa Iesu i le fuaiupu 16, ua ou le ua le filifilia au e outou. Ioe, tatou te le i filifilia le Alii. A ua filifili outou e au, filifili tatou e Iesu. Fai mai loa le filifiliga a Iesu, ia outou o. Na outou o lea o i fea? O ina ia fua mai. Sorry. Amen. Ia vai la outou. E le gata e o ae fua, a o le manaoga o Iesu, ia tumau fua. Sometime o tatou se i oo mai se faataitaiga, mamao le mea e te sau ai. Sau, sau, faataitaiga foi lea o le example. Sau, sau lea ma fua o le luluga. Sau, sau lea ua afatia le auala. Amen. Ua maluelue solo le auala ua salutulutu, iu lava e le i na amata ona toulu atu fua. E te oo mai i le mea ua i ai, te faamoemoe i ai, ua leai ma se fua. Na fesili atu lona matai, "Hey, where's the fua?" And you say, "The fua is lost." Amen, church? Mea tonu lava lena lea e fai mai Iesu. Aisea? E le faigofie le sailiga o fua ia fai mai Iesu. Amen. E le faigofie. Aisea? E maluelue le ala, e salutulutu le ala. Tausaga lenei, tatou te le iloa le ala la tatou uia. E lugala loa pei o upu o le Afioga a le Atua anapo. E i ai vanu tatou te ui, e i ai mauga tatou te ui ai. Ae a? A o mea uma na e tatau ona faaea, faamaualalo mauga, o ata o tatou loto. Le a ala ona le tumau fua o lou loto. E le o i ai sou loto i lau friend o Jesus. La e ese le mea la, mea na e sau ai le taavale ae maluelue pau fua leaga e ese le mea la e i ai le loto. Amen. Fai mai le, ia vai la outou. A oo la ina tumau fua, this is a very important verse i lalo. A oo la ina tumau fua, fai mai le Iesu, ina ia foaina mai e lo outou Tama mea uma tou te ole atu ai i lou igoa. O ka tafefe. Tafefe la ae sau sau ua leai ni fua. E ole atu ae fai mai Iesu, well, se aumai ia, where's the fruit? Ia aumai ia fruit ua, ia tatou ai fruit for lenei Sapati. Amen. Ia fai atu, ooga ia o fruit. A o le taua lea, ia le se i tatou faasolo. La taatia e toe explain mulimuli lava le tatou faasologa lea na o le tatou taimi. Talu ai alii, o mea e taua ai ona avea ai tatou ma auauna a Keriso. Ia lelei. Muamua, auauna i le Alii. A maua faitau tatou mau, ia, aua ne i faatagā auauna, pei o e faafiafia i tagata, a ia faapei o auauna a Keriso e fai le... Ia lelei. Afai o lena tausaga ua mavae atu, tulou o le afi ma lou gutu, sa e faatagā auauna i le Atua, ave ia lenei tausaga e tuu i ai lou loto. Mai foi outou i le mau, aua ne i faatagā auauna. Ae oo mai i lalo i le faaiuga o le mau, e fai le finagalo o le Atua ma le loto. E mafua ona faatagā auauna le tagata e le o i ai lona loto. Ese le mea la e taa i ai le loto. Ae a oo ina e auauna i le Atua atoa ma lou loto, ona fai mai lea o le vaega o le mau, o e fai le finagalo o le Atua ma le, o la la ua e auauna e fai le finagalo o le Atua ma lou loto. Aisea? Faia le finagalo o le Atua ma le loto. Tatou faasolo pea, fuaiupu e 7, ia, ma le fiafia o lo o auauna atu i le Alii. Amen. E te sau lenei Sapati, e te sau e le o se tagata, e sao? Faapena foi i nai tina sia ma fanau i le taeao lenei. E le sau oe ona o se tagata. Maybe na valaau oe e le tagata, fai le galuega a le tagata, introduce ia te oe, ma valaaulia oe e te sau e te faalogo i le Afioga a le Atua. That's good. But o le faamatalaga a le Afioga a le Atua, a e auauna i le Atua ma le loto, auauna ma le fiafia. Ia vai la outou. O lona uiga i le e vai foi le tau, o le, o le, o lo o auauna atu, o tagata e auauna i le Alii, so le auauna ma le fiafia. Amen. E auauna ma le fiafia. E foi la outou te le faaviivii, a o mea e, o lea e masani ai tatou. Na faalogo loa Sauleone ma le faletua o maua lea ua i i, fai loa le meaai. Amen, church. Ou te le faapea atu la a matou omai fai uma ni meaai. Ae ona o le tagata e auauna ma le fiafia. E auauna ma le, e le auauna i se tagata, ae auauna i le fiafia, e auauna i le Alii. Fai loa le meaai. Sole, o la e fai le matagamea. Ae tolo atu loa, Pasa, le meaai lea ua uma ona sao. Susu maia. Se mai se amene. Ia ae le fai foi, e le na o Sauleone foi, o sau loa faamanuia ia Sauleone ma. A e fia maua ni faamanuiaga, fai meaai. Aua na ona ou sau lava faaee ou lima, e tusa lava po o le le atoa ou lima ae faaee lava ou lima ia oe. Ua e iloa? E faapena foi si ou uso auauna lea ia Tony. Sole faalogo loa Tony o au, sau loa ma papafalaoa ma pai anapo. Faapea, oh, faafetai i lou manava o le a suamalie i pai i lenei tausaga. Ae faafetai. E vaai foi outou, e mafua ona ou faia lea tala, tagata e auauna ma le fiafia. Amen. Po o a upu ma tala a tagata, e le o auauna i se tagata, a o la e auauna i le Atua, ae auauna ma le fiafia. Ou faalogo o matou i Sialo le fai tagatalo ma luau ma isi mea. Ia vaai la. Ia, o la e toa le sinou i o i le mea lea matou te i ai. Luisa fai mai ua le mafai ona sau taavale. A ua ou surprise i sau, leaga o ia lea e tuu i ai luau. Aua a na le sau, ou te alu lelei lava i o sue ai tauai le ulu i luau. Ia vaai, e fai lava ma fai nai tomeso foi ia. Ia ae vaai foi outou, o faalogo fai mai o tagatalo mea ia. O talo lava faatoa fafai mai i le toaga. Faatoa fafai mai le toaga. Ae auauna i le Alii ma le fiafia. Se a fai uma ngā mea, fai ma le fiafia. O le faigofie foi lena o le vaega a le taitai toeaina ma le taitai so o se komiti. E fai atu, a la e fiafia. Papalii, se aumai povi e 5 ia au. Auauna ma le fiafia. Amen. Ia vaai la outou. Auauna ma le fiafia i le Atua. Faasolo mai le tatou mauga le Kolose e 3:24. Ia, auā ua outou iloa, maua e outou mai le Alii o le taui. O le tofi lea. Mea tonu lava lea na ou fai atu ai ia outou i le faamatalaga foi lele, i le faamatalaga a Paulo i le Ekalesia i Filipi ma tiakono ma toeaiina, pe aisea. Vaai foi outou i le faamatalaga a le aposetolo o le mau lea. Mafaufau lelei lava i ai i le faamatalaga a Paulo o le mau. A o le fuaiupu e 23, fai mai, e te faia, e te le vaai i tagata, ae te faia ona o lea, ona o le Atua. Sau loa le fuaiupu 24, o le taui, o le taui o lau auaunaga. Vaai foi le fuaiupu 24, auā ua outou iloa, yes, ua e iloa i lau auaunaga, e maua e oe le taui mai le Alii. O le tofi lea, auā ua e auauna i le Alii o Keriso. Ia silasila foi outou, e le mafai ona e maua se taui o le galuega a le Atua pe a leai se tofiga a le Ekalesia e te galue ai. Amen, church? Afai na ona e sau lava ma city preach ma faama ma vevela le nofoa, lelei. A o se upu o se taui mai le Alii i lau auaunaga, leai la. Faafefea le sefuluai pasa ma taulaga? Ioe, e oo lava i pepe e fai foi sefuluai ma taulaga. A o lau auaunaga i le Atua, o lou ola ua lafoai i aao o le Atua, e te faapea ifo, le Atua, faaaoga lou tagata vaivai, o le a se tofiga ou te auauna ia te oe ina ia ou maua le taui. Mafuaaga na fai mai ai Paulo, o le Ekalesia i Filipi, tiakono ma toeaiina. Aisea? E i ai tofiga o toeaiina. E i ai le galuega a le toeaina e fai. O le a le galuega a le toeaina? O le ato Huro ma Arona. Galuega a le tiakono o Huro ma Arona. E a? E sisii lima o le auauna a le Atua. Sisii lima o le auauna a le Ae ala ona faapea le galuega, e le sisii, ae tautau, ae faalue ai, ua aumai le faaluega ua fai, ia ona pei lea o le masa, ia maso le faifeau, a o la e faalue ai lava isi. Ia a outou talie alii, o lea e tau faamalamalama alii tatou mea. A o le taua lea, mea lea ou fai atu ai, matua explain lelei lava. E le mafai ona e maua le taui mai le Alii pe a leai se mea e te auauna i ai. So, mo se faataitaiga, a e alu e te faigaluega, a e le faigaluega, e le maua sau paycheck. E sao? Ia vaai la, e te galue i lau galuega la e fai. O le a lau galuega la e fai? E te galue ai ma e galue i le posi lea e te galue ai, ae te faamoemoe e uma le vaiaso, maua lau siaki. O le totogi o lau auaunaga. Ae a le galuega a le Atua? E a le galuega a le Atua? Mai fea outou, o le galuega e le faia toatasia e se faifeau. O le faaolaina o agaga, o le mea lena a tatou uma e fai. O le faaolaina o agaga. A e fia maua la se taui mai le Alii, galue le galuega a le Atua. Amen. O taui o le soifuaga lenei e pala, e uma le tuugamau. A o le taui o lau galue mo le Atua ma lona finagalo, e a, e oo i le ola e faavavau. Mea na fai mai ai Iesu ia Peteru, ke maua e taisau po 100. Mea o le olaga lenei. Mea na fai mai le aposetolo o Paulo i le Korinito, muamua le Korinito 15 fuaiupu e 5 i le 8, auā ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i lea e mafua mai o lau auaunaga i le Atua. E mafua mai o lau galue i le Atua. Amen i le teuga o le tatou falesa. Se mai se amene. Faafetai i le teuga o lenei malu. Oka se matagofie. Faafetai o ananafi le aso Faraile, o le aso Tofi, omai lava nai nei tina matutua. Le aso Tofi atoa po, toe omai foi ananafi. Aisea? O le auaunaga i le Atua. Aisea? E taui e le Atua lau auaunaga. Mea lena pe le auauna le isi, ae auauna oe, e pau lava ia oe faamanuiaga. Leaga o le mau lea e fai mai i i, ke maua le taui o le tofi lea mai le Atua. O le tofi lea mai le Atua. Se i toe toe alo i tua. Vaai foi i le upu lele le u faa-Peretania lea. La le u faa-Peretania lea? Inherited. O le inherited. O le tagata ua ave i uma i ai ia mea. E sao. Le gata po o se suli. Suli o le aiga. Ua ave uma i ai. Ia vaai foi la, a e auauna la i le Atua, e aumai uma e le Atua i ai manuia ia oe. Se mai se amene. Mai e le Atua manuia ia oe. Ia, faitau la mau. Ia faapea ona manatu o tagata ia te i matou, o auauna a Keriso, o auauna e tausi upu lilo lea, ia ave lenei tausaga ia iloa e tagata, o tatou o auauna a Keriso. Mea moni lava. E te palapa, tulou, e te palauvale loa a la e faalogo tagata. E le o se auauna a Keriso. Ae o le a sou manatu, ia se oo mai se whakaingoa, o le a sou manatu ae maua oe i totonu o se bingo? Amen. A la e iloa e tagata o oe o le auauna a Keriso. O le a sou manatu ae maua oe i le bingo la e te pele tupe ai? O le a sou manatu ae maua atu oe o la e te faapusapusa lau sikaleki ae iloa e tagata o oe o le auauna a Keriso? O le a sou manatu a o la e fai lau laau Kerisimasi? Ia vaai foi ko le Kerisimasi lea na tea atu, na pau tonu lava i le Sapati. Ae i ai isi alii ta te vaai mai i luga o le YouTube, alii o la e fai atu laau Kerisimasi. O le a sou manatu i lena mea? O se auauna oe a Keriso? Laau Kerisimasi o le mea faapaupau, o le ata o tamusa. Kerisimasi o le mea faapaupau. E le i fanau Iesu i le 25 na fanau ai tamusa. O mea na e toe faamanatu ia tatou, leaga o mea ia e mafai ona tatou auauna i le Alii. O le a so outou manatu? Ae o le Sapati lea na tea atu nei i le Kerisimasi, a o la e fai le pati a lou aiga. O le a sou manatu i lena mea? A o oe o le auauna a Keriso? La iloa e tagata. Se o lenei tausaga tatou te i ai, nofo e sauni lou aiga mo le Alii. Tau na prepare o tatou aiga, sauni o tatou aiga, leaga e maualuga le tapulaa a le Atua na aumai ia tatou. E maualuga le tapulaa a le Atua. Foi ua hard le lesona i lenei taeao, leaga o le Sapati muamua o le tausaga. Te manao e tofatu i lou loto o upu a le Atua, e le o ni upu a Pastor Afeleki. Pe e te le fiafia ai, a ua mama matou le aufaigaluega. Leaga se e lavea mai le lauga le tatou, e toe lavea mai le lauga. Ae fai mai, o auauna a Keriso, o auauna e tausi i upu lilo a lea, a le Atua. O a upu lilo? Le Afioga Paia a le Atua, e te faaeteete i ai. E te le lafoaia le Afioga a le Atua, ae te faaeteete i ai, te faapelepele i ai. Aisea? Ne i tauvaleina le upu moni a le Atua. Ne i tauvaleina le upu moni a le Atua. Lilo le Atua. O lenei, e a? E suesueina i auauna tausimea, Ia e iloa ai le tagata ua faama. E suesue i tatou. La e saili mai le Atua i le lagi. Salamo e 53 ea na fai le mau fai mai, silasila mai le Atua i le fanau a tagata, e iloa po o ai se tasi ua poto. O se ua poto, o se na te sailia lea le Atua. A la e silasila mai le, la e suesue le Atua. E fai outou, e le tau alu atu le faifeau e suesue oe. Amen. Ae a, la e i ai le Atua e faamasinoa oe. E suesue, e suesue po o ai tagata ua faamaoni. Amen, church. Faafetai i lenei Sapati. Ina ou te faafetai i le tatou, vaai foi outou i tatou Matagaluega, o le mea lenei ia outou iloa le alofa o le Atua. La e feoti isi Matagaluega. Vaai foi outou, ua uma lava faamai ia ua tea atu ma tausaga, leai lava se isi o lenei Matagaluega ua toesea i se faamai. Mea moni a sai i le falemai isi, a o le alofa o le Atua. E ese le alofa o le Atua i le tatou Matagaluega. Kalifogia la e i ai le malaga mai luma le oti. So o se itu o le galuega a le Atua. Ae aisea ua faapea ai le Atua ia tatou? Aisea? E fai outou, e fuā le Atua i lana fanau. O le fuā ia o le Atua ia tatou. Ae toasa ia o le Atua pe a tatou le faamaoni. Pe a tatou le faamaoni. Ke ufatu i o tatou loto le alofa o le Atua ua faaalia ia i tatou. Tatou faasolo, vaega lona lua, ua uma le auauna. Le tatou faasolo vaega lona lua. Vaega lona lua, o le faamoemoega o lou aiga. Amen. Ua i ai le faamoemoe, e te auauna i le Atua, lou loto atoa e tuu i le Atua, ae i ai le faamoemoega o lou aiga. La tatou faasolo le mau, ia, ina tatou taofi, uia i le faamoemoe, ua tatou tautino atu ma le lē fefoifoiai, auā e faamaoni o ia ua folafola, folafola mai. Se mai se amene? Lou aiga, a o sauni lou aiga mo le Alii, fai mai le faamatalaga a le aposetolo, taofi, taofi mau le faamoemoe. Talanoa o tatou aiga, vaai le faamoemoe o lou aiga, ua teu i le lagi. A lea fai mai, ua tautino atu ma le lē fefoifo'i, lē fefoifoiai. Lona uiga o le faamoemoe lea e taofi mau, e le fefoifoiai. E tiga ona fefoifoiai le olaga auauna o le tagata i luma o le Atua, a o le faamoemoe ua teu i le lagi, e le fefoifoiai. Fai mai lea o le vaega mulimuli, e faamaoni lava o ia na folafola mai. E faamaoni lava le Atua ia ma ana folafolaga. Mea moni lava e faamaoni le Atua, le aiga o le Atua. Hold on for your family's hope. Ia silasila. How do we hold on our hope? A maua faitau le mau, ia, o le fesili. O le mea muamua e mafai ona hold on ai le faamoemoe o lou aiga, gauai lou aiga i le Atua. Submit your family to God. Gauai lou aiga. Afai nei e le o gauai lou aiga, taimi lenei, tausaga lenei, ia gauai ai lou aiga i le Atua. Ma, ia vai la outou, vai foi outou le mau, gauai i le Atua, ona a lea, ona mafai lea ona outou tetee i le tiā. Afai e le gauai lou aiga i le Atua, e le mafai foi e lou aiga ona tetee le tiapolo. Amen. O le a sona faataitaiga? A e faitau i le Mataio lona mataupu e 17, le taimi lea na o ai Iesu ma soo i luga o le mauga, Petelu ma Ioane ma Iakopo, lea na vaai ai le suiga o Iesu, lea na fai mai ai, tatou te nonofo i inei, na vaai ai Mose ma Elia ma Iesu. O le faaaliga lena o le afio mai o Iesu. A o soo uma o Iesu, lea i lalo o le mauga. Na sau lea o le tamaloa ma lona atalii, fai mai le tamaloa, ia, o le atalii o le tamaloa, a oso nei le mai, e oso i le afi. E puna i le afi le tamaitiiti, ae sau i ona ausoo, le mafai e le ausoo ona faamalolo. Sau loa ma Iesu, fai mai loa le toeaina, Iesu, Na ou sau ma lou atalii e faamalolo i ou soo, ae le mafai. O lou atalii lea, o taimi uma e oso ai le mai e iku, e puga i le afi. Puga i le afi. O le tafefe ae oso se mai e iku o le tatou Matagaluega. A puga i le afi, faafetai i lena iku. O le iku e fia fai afi. Puga i le afi, ae le mafai ona faamalolo. Sau loa ma Iesu faamalolo. O le a le upu a Iesu na fai atu i ona ausoo? O outou o le tupulaga le faatuatua itiiti. Ia vaai la outou, le mau lea, a le mafai ona gauai oe ma lou aiga i le Atua, e osofai loa le fili, ke fiu e tuli le fili. Amen. Se aumai se isi faataitaiga i le mea na tupu. O le matou papatisoga lea na fai i luga i, lea e alaala mai le vaega lea i Sialu, a o i ai si aoao foi lea o Soe Maau. O uso asiasi la, ae lavea ai le isi tamaiti ua boys e le tiapolo. A o le Sapati, o lea e fai le lesona a le faifeau, a o la ou te nofo lava faapea. Ae te i ua po au i le loomatua fai mai, Pastor, tiapolo la e po le uso asiasi i tua. Ia, ou fai atu, ia o le a lau mea e fai? O le a lau mea e fai? Ia vaai, ou te alu atu i totonu o le potu, ae o la e tau faalili le tiapolo ia Au. Ua fiu Au e tuli tiapolo. Fai atu ia si faletua o Au, e i le suafa o Iesu, ae fai mai le tiapolo, o mata ia ua pei o alo i afi o le tamaitiiti. A la e tuli. Ia ou alu atu faapea, ia o ai lava au? E moni lava o le faifeau, a o ai lava au? A o au la, matuai ou to'a lava, leaga ou te talitonu e i ai lou Atua. Ou alu atu loa ou nofo i talaane o le tamaitiiti, ou tau atu loa opo mai le tamaitiiti. Tau loa opo mai ou fai atu, sole, ma ou ata lava. Satani, ese lou le mafaufau alii Satani. Ke vaai o le Sapati lenei o le Atua ma le fanau a le Atua lea e omai e tausi le Sapati, a e sau ai foi, ke ula vale. O le a le mea ua e sau ai? Ua e le mafaufau tele. Ke iloa, e fai atu au tala, a o matua nofo lelei lava Satani. Ia ou fai atu loa, o le a fai le tatalo, o taua, o le a fai le tatalo e tuli ai oe. Matou tatalo loa. Ou fai atu loa i le vaega lea, a i ai se isi o outou e le talitonu, alu i fafo. Alu i fafo ma le fale. Leaga o le tatalo a le faatuatua i le suafa o Iesu e tuli ai le tiapolo. Tatalo loa. Loa, Iesu e, o le Sapati lenei o oe. A ua e faataga faafefea lenei tiapolo Satani e sau i totonu e destroy ai ma disturb ai le sauniga o le Sapati o lau afio. Tuli! I le suafa o Iesu, tuli! Ke iloa e uma lau tatalo, a ua matua taagulu lava le tamaitiiti. Ua moe. E uma lelei le lauga ma le baptisoga, o la e moe lelei lava. Sole, ou faapea ifo, ia o ai lava au? The reason why I submit myself to God. Mea moni lava. O ai lava au e mafai ona tuli ai lenei tiapolo? Na ona faasaga mai o le tiapolo tuli au. A fai outou, e le mafai ona e tulia le tiapolo pe a e le submit yourself to the Lord. Lenei tausaga, afai o e mamao ma le Atua, faalatalata, gauai i le Atua lou aiga. O a la mea a le tiapolo e oso mai, e faigofie lava ona e faia. Amen. Faigofie. A o le auala lea ua aumai. Ia lelei, se i tatou faasolo pea. Ia outou faalatalata atu i le Atua ona a lea? Faalatalata mai lea o ia ia te outou tagata agasala e, fafago ia outou lima, outou e faalotolotolua, faamama ia o outou. Tasi lea mafuaaga e ala ai ona le gauai le tagata. A lea ua aumai le auala, faalatalata i le Atua, ona a lea? Ona faalatalata mai foi lea o le Atua. Lea e fai mai le tusi o Isaia, ia outou saili manu o mafai ona maua o ia. Ia outou valaau manu o latalata mai o ia. Leaga e i ai le taimi, tapuni ai le alofa tunoa o le Atua ma tatou. Faapei ona tapuni i le taimi o Noa, e faapena foi, fai mai le Atua ia Noa, e le faavavau ona finau lou agaga ma tagata. Vaai outou, o le paneta lenei, ua tuupoina e le Atua, lea o le a maua i le tatou lauga, tuupoina e le Atua e susunu i le afi. Paneta lea na i ai, taimi o Noa, na lolofia e le lolo. A o le paneta lenei ua tuupoina e le Atua. E le faavavau la. Na fi, le Atua lea mai ia Noa, le Atua lava lena lea e oo mai i le taimi lenei tatou te i ai. Ae faalatalata, faamama outou loto. Vaai lou loto i lenei Sapati, pe o i ai se mea o faaletonu ai lou loto i le isi ou uso a tagata. Avea lenei Sapati muamua o lenei tausaga e faamama ai lou loto. A lea, ina ia faamamaina o outou loto. Seattle ma Tacoma, o outou o le uso. Aua ne i i ai se loto palapala i se isi o outou. O outou o uso ia Keriso, manuia ai le tou galuega. Tatou faletolu i inei, Clackamas, Columbia ma Portland, o tatou o uso. Aua ne i i ai se loto eleelea po o se loto palapala o se isi i le isi, leaga o tatou o uso ia Keriso. Tatou te tutu faatasi, tatou te galulue faatasi, manuia i na faamaualalo ia i luma o le, ona faamaualugaina lea o outou e ia. Le finagalo o le Atua, ia tatou faamaualalo. Tatou faamaualalo. A lea e faamaualalo i luma o le Alii. Tatou e le faamaualalo le isi i le isi. Tou te iloa le mea lea o le faatoese o le isi i le isi. O le mea lena a tama matutua. O le mea lena a le toa. A o le mea a le palaai, e le mafai ona faatoese. Amen. Ou te faia soo lava le upu lea, e le mafai ona e control ina le mafaufau o le isi ma ana upu e fai mai. Ae mafai e oe, control yourself ma control au upu e fai i le isi. Ae mafai foi e oe ona e faapea ifo i lou uso lena, sau ia oe si ou uso. O le a sou sese, faamaualalo. Faamaualalo ia te oe. Faamagalo lou uso. Mea na a le toa. Amen. O le mea na a le toa. Se o tatou o toa. Amen. Tou te iloa le mea a le matuamoa. Ia na tou te silafia. Mea a le matuamoa na le oteotea. Alu atu loa ua leai ni fuamoa ua uma ona ai e isi, oteote loa le. E faapena le tagata palaai, e oteote. A o le mea a le toa. Amen. E a ou vaai atu i le tama lea Kaliaoa si o le toa. Kaliaoa o le toa. 85 tausaga, ae le mafai ona nofo i sauniga a le Ekalesia. E moni lava. Taumusu e tuu i ai ni vaega i si toeaina ua matua. Ae a maua lava le tatalo ma le faamalosi, amen. A tatalo foi ta te fia faalogo i lona leo. O le upu a le Tusi Paia, le Tusi o Salamo, fai mai, o tausaga o le tagata e pei o le a? Pei o le alofilima. Faatusa e le Tusi Paia pei o le alofilima. Ia a vaai la i lou alofilima. Amen. Ia vaai i lou alofilima. Tou te iloa alofilima o isi o tatou alii. Oka ni alofilima sole. O le tele. Te iloa le faifeau a ou tua i nei kalage ae opo ou lima. Sole. Faifeau la ia Savea. O taimi uma ou te tua i kalage o Savea ae uulima le aufaigaluega, e tago mai le faifeau matua oo lava lou lima. Oka se lautetele o lima. Te iloa, ua pei lava lou lima o le lima o se pepe. I lima o Savea. Ia ua ou fiafia lava o le lima o le pepe. Ou fai atu ia Savea, vaai le lima o le pepe i le aga. O isi, oka se tetele o lofilima. Ae faatosa le Tusi Paia. Amen. Ia vaai foi po o le laitiiti lava o ou lima, a o le o ou lima. Muliga foi ia Mike Tyson. Ia, faamaualalo i luma o le Alii, ona faamaualugaina lea o ia e, a, o oe, o oe. Faamaualuga ia, pau lava lau mea, o lou faamaualalo. Amen. Sau lava le tagata ia faamaualalo, ae faamaualalo. Na sii loa lea oe e le Atua i luga. Te le tau siia oe i luga. Sometime e te manao e le a sii lava oe e oe. Vaai foi i taimi o tatou toagai, se oo mai le taimi o tatou toagai. Ua o isi alii e tiga na laiti, a ua o lava nonofo i luma e manao e serve atu isi tagata matutua ia. Nonofo lava lea. Ia o ai lava au o le a serve ai? Amen. Ae vaai foi outou, faamaualalo. Faamaualalo. Ou te fai soo lava le upu nei i TMI. Aua ne i e alu e te nofo i luma, ae sau e nofo i tua, ina ia fai atu le tagata ia oe, susu i luma lau susuga. Ona e alu lea. Ae le o lou alu e saosaofa'i mai luma. Aumai sau meaai. No. Ia e auauna muamua. Amen. Fia tatou TMI e tasi, lua, tolu. They are the best TMI. Amen. E kolo nei se taimi tatou TMI. O ai outou fia o le TMI? O le a kolo le tatou TMI. Ua ia te i tatou lena faamoemoe pei se taula o le agaga. E le ma tosina, mausali, o fea e oo i ai? E oo i fea? E oo i tala atu o le ie pui, le ata o le falefetafa'i o le Atua. O le potu muamua, o le potu e paia. O le potu lona lua, va lea i le ie puipui. Ie puipui o le ata o le tino o Keriso. Va lea i le ie puipui, a o le potu lona lua, o le mea silisili ona pa. Le faamoemoe la lea, lea e fetalai ai le aposetolo, o le faamoemoe lea, e le gata i luma o le potu e paia, ae tala atu o le ie puipui i le mea silisili ona paia. Lona uiga, o i ina e togi i ai lou faamoe, ina e taula i ai lou faamoemoe. Amen. Ia na taofi loa lea i ina lou faamoemoe. Vaai foi la, vaai foi i le taula o le agaga. E le ma tosina. O lona uiga, e le tosina atu i o. Sau lea tagata aumai lana ia faaupuga ia oe, ae le tosina lou faamoemoe. Amen. A o isi e tosina faigofie. E mausali, e matua mau. Vaai foi i le vaa foi po o le a le tele o le vaa ae si tamai taula, ae a oo ina taofi e le taula lena, e fiu. E faapena lo tatou faamoemoe. E taula ia Iesu ona le maluelue lea o lou faamoemoe. Amen. Vaega mulimuli o le tatou lesona ona ua uma le tatou taimi, o le a? Mea mulimuli, faamoemoe, auauna, a o le mea mulimuli, ua i ai le faaolataga o lou aiga. Se aemaise amene. Faaolataga lena o lou aiga na maliu ai Iesu i Kalevalio. Ke le teitei e alaala mai lenei Sapati. Sau lenei Sapati. Aisea? Leaga e i ai le faaolataga ua saunia Iesu mo oe. Le mau lea na siitia anapo, aua ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia auiga mai lona alo pele e toatasi, Ioane 3:16, ina ia le fago se tasi, e a? E faatuatua ia te ia, ae a? Ae maua le ola e faava. E vaai, fai mai le mau, na le fago se tasi e faatuatua ia te ia. Faatuatua i le Atua, lea na auai i lona alo. Ae fai mai le Eperu 11 fuaiupu e 6, a leai se faatuatua e a? E le fiafia mai le Atua. Faatuatua la lena tatou te, lea na taua e le tatou leoleo taeao i le taeao lena. O le faatuatua o le auupega. O le auupega e talepe ai olo o le taua. Amen. O a olo? O olo o loto. Loto faamaualuluga. Faitau le tatou mau, ia, o lenei, ua ia te i tatou le faitaulaga sili, ua afio atu i le lagi, o Iesu le Alo o le Atua, ia tatou taofi mau i la tatou e tau, tautino atu. Fai mai le mau, ua ia te i tatou le faitaulaga silisili. O ai? O le ata o Iesu Keriso. Ua auiga mai le Alo o le Atua, o le faitaulaga sili. Fai mai lea, ua afio i le, ua afio i le lagi. La ua i le lagi nei. Fai mai le Filipi e 2 fuaiupu e 20, o lo tatou nuu moni ua i fea? Ua i le lagi. O ai la e faatali mai ai? A lea, la e faatali mai Iesu le faitaulaga sili. La e faatali mai le lagi. Aua e le o ia te i tatou se faitaulaga sili e mafai ona tiga alofa faatasi ma i tatou i o tatou vaivai, a ua faaosoosoina o ia i mea uma pei o tatou, ae leai se agasala ia te ia. Aisea? Na faaosooso Iesu. Vaai foi outou, na uma loa ona papatiso Iesu e Ioane. O le a le mea na oo ia Iesu? Ave loa e Satani faaosooso. Fia ao fia po? 40 ao, 40. A o le a le mea na faaosooso muamua ia Iesu? Meaai. Amen. O isi, tatou te omai lenei Sapati, ae omai ma le mole. A le mole, a, tuai loa le lauga, ua sau foi le fia ai. Ae fai mai Iesu ia Satani, Satani, e le na o a, e le na o meaai e ola ai, a o afioga uma e tulei mai, o mea na o meaai mea na. Ia fai mai le afioga a le Atua, fai mai le perofeta, ua ou maua afioga ona ou ai ai lea. Amen. Oli oli. E a lenei vaiaso, e a foi lenei tausaga o le a alu. Lena tausaga afai e te le i taumafa, tulou, i le afioga a le Atua, e te le o olioli. Ae avea lenei tausaga e te taumafa ai. O le taumafa, o le faitau. Read your Bible and what? And pray every day. Amen. And you grow. O le mea lea, ia tatou faalatalata atu ai ma le faamalosi i le Nofoalii o le alofa tunoa, ia alofaina i tatou, maua ai foi le alofa tunoa e fesoasoani mai i aso e tatau. Aua ia vale outou. E mafua ona aumai le alofa tunoa lea e fesoasoani i aso e tatau ai, ona o i, ua tatou faalatalata atu ma le faamalosi i le nofoa o le alofa le alofa tunoa, ina ia alofaina i tatou. O lou faaolataga ua i fea? Ua i aao o Iesu Keriso. Lou faaolataga lena ua i aao o Iesu. Lea na maliu ai Iesu i Kalevalio, e leai sana agasala. Ua faaatoatoaina o ia, ona a lea? Na avea ai lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau ia i latou uma o e a? Latou uma o e usiusitai ia te ia. Vaai foi outou i le faamatalaga o le mau. Ua faaatoatoaina Iesu. 100% Iesu. A na le faaatoatoaina Iesu, fai mai lea o le mau, ona avea ai lea o Iesu ma tupuga. Avea Iesu ma tupuga. O le tupuga o mea uma. O le tupuga o le ola e faavavau. Fai foi outou, o le ola e faavavau, pei ona faamatalaina. O le mea a Iesu. E pule ai Iesu. Amen. E pule ai Iesu. E le pule ai se faifeau. Ia ua fia, atonu ua i ai ni oti foi i lenei amataga o le tausaga. Aga foi e ogaga, ogaga, tui e le isi le isi oti ai. Ia na lauga lea o le faifeau, a la lea ua pese i le lagi, a lea na tui lava e le isi oga oti, ona o le inupia faavalevalea i le tausaga fou. Pe misa ma le toalua i le tausaga fou, oti ai, ae lauga le faifeau ua le lagi, aua le toe popole la ua i le lagi. E leai se isi o tatou e pule i le lagi, alii. O le lagi ma le ola e faavavau, e pule ai Iesu. O le mea lena a Iesu. Amen. A i ai le tatou vaega e tatau ona sauni ai tatou mo le lagi. A lea, faaatoatoaina Iesu, na avea loa ma tupuga o le faavavau, ia i latou uma o e a? O lona uiga, o tagata e o i le ola e faavavau, o tagata e usiusitai ia Iesu. Amen, church? E le soli sapati, soli sapati, alu lea o le faavavau. Ave mai Iesu, sole. E te sau, oi lou le mafaufauga e soli sapati nei, soli lou sapati i lalo, a o lea e te sau. Leai. O tagata e o i le ola e faavavau, uso e ma le ekalesia i le taeao, ma outou e faalogologo mai, o tagata e usiusitai ia Iesu. Fai mai Iesu i le Ioane 14:5, "If you love me, take my commandment." A e afai e te alofa mai ia te au, ia tausi mai au poloaiga. 10 poloaiga a Iesu. A o ngā poloaiga fa, fai mai le poloaiga e fa, ia e manatua le aso Sapati e te faapaia le poloaiga o le kula, o le Sapati o le Atua. E te tausia ma ou tausia, leaga o le maa faamanatu e iloa ai le Atua moni e toatasi. Fai mai lea, faaatoatoaina ia, avea lea o ia ma tupuga o le ola e faavavau, ia i latou uma o e usiusitai ia te ia. E le teitei alaala mai lenei Sapati. O oe o tagata usiusitai. Amen. Se ese le manaia o le pese lea na usu i le taeao lenei. Oka se manaia. Ke iloa, nofo lava ma ligi ou loimata. Le manaia o upu o le pese. A o le tali mulimuli lea na sau ai pe a faamavae. Amen. E foi outou, e faigofie ia se mafutaga pe a e faapea atu, talofa, ua susu mai, malo lava le soifua. A o le faigata ia se mafutaga, ae fai atu, tofa soifua, o le a ta faamavae. Fai foi outou, e le i faigofie ia Iesu le ala. E le i faigofie. Na ua tuua e Iesu le lalolagi lenei. O lana toe upu, ou te alu ae ou te toe, ae ou te toe sau. Le aiga o le Atua, sauni e ia lou aiga. Avea ia lenei tausaga e sauni ai si ou aiga. Oe le tama ma le tina ma le fanau, sauniuni, tatou te le iloa le mea e tupu. A ia tupu mai mea, a ua saugia lou aiga. Mo le Alii i le aso e afio mai ai. Lo matou Tama Paia e, ia viia oe faavavau. E lava ina matou faalogo pea i lau Afioga, ae viia oe Iesu, ona ua e faamalamalama ia i matou le taua o le matou sauniuniga mo lau afio i le aso e te afio mai ai. Faamanuia tele si o matou Ekalesia, si o matou Matagaluega, mai lava i mauga tetele seia oo i se toe tagata, ia i ai lau faamanuiaga ma lou agalelei. Faamanuia i e ua taitaia lenei sauniga, ona o lou suafa Iesu matou valaau atu ai. Amene.